semo vicini. Devo girarla un po' di più perché prende la porta dentro là, che è inutile. Xe posto? Beh, adeso devo dire niente. Vero. Mica siamo anche qua. No, no, scherzo, grazie. Devi pensarci prima invece. Esatto. Ma ce l'hai soldi? Decidere diario. Anzi, fai più forte, anzi, fai più forte, anzi, fai. Che ci ha pensato. Ma mi ha scritto subito anche da quella. Perché qui se non parla di ciclo, non è uno. Mia mamma dice che sempre basta, perché è vecchia. Ma dipende. Adesso li metto, mi piace mettere qua. Visto gli amatori. Cioè, guarda, non è buono, è amatori. Cioè, grazie. Non me l'ha detto Ricky, grazie. L'ho vista lei anche con... Sì, mica ieri a ciò. Sì, ma era stamattina è arrivato. Ma io pagherebbe stare con Beatrice. No, sa, se vuole. Se vuole. Per me Enrico resiste e mi resiste. Mi resiste quel nome lì. Tisa mi fa, dai, che schifo, gli faccio, sì, poteva andare peggio. No, ma sai che mi ha trovato nessuno? Perché i capelli selvatici. Poi c'erano i buffoni del... Allora, non c'è più. Esatto, quello lì. Quello c'è, non c'è più. giocato io, quando che go giocà. Sì. Ciao, Bulo. Bravo. Dopo faccio. secondo. Hanno detto che è un Visivamente. Leggermente diversi. Sì. Te lo dirò, appena lo vedo. Vabbè, ma quello ci sta. Appena lo vedo te lo dico. Ciao. Così te lo devi idratarmi un po'. Dove devo portare? Adesso, qui perché noi andiamo a fare così. No, ma dovremmo essere già sicuri. No. Questi sono lì, questi sono tutti fuori. Se no, questi sono quattro punti dietro di noi. Non l'ho visto. Adesso sono ancora quattro punti, devo ancora giocarsela con qualcosa. Sta dietro di noi, quella, abbiamo avuto, beh, lui abbiamo avuto. Non so perché non... Se l'Altofatitudo perde, automaticamente siamo... L'unica squadra che conosco. Per onda no. Questa è una... Questa sì, no, è già fuori questa. Anche l'altra, anche cosa era già fuori, quella che sta combattendo con i CD, con, Perché non sapevo quante ne passavano. Non sapevo quante ne retrocedevano per quello. Sono sei. Sono sei, ha detto. Anche perché l'ultima, difficile vincere, perché l'UCD sta combattendo, sì, sì, seconda. Quella sì. Eh? Quella sì. È a un punto, capito? Quindi è proprio difficile. No. L'unica è il Gonzaga, ma il Gonzaga oggi se l'è tutta, perché sta combattendo con Gonzaga, come si chiama? Bottanuco. Bottanuco. E quella è lì per salire. Per salire. Mentre l'Universo Eboli è già salita. Quella sì. Sì, perché è prima. Sono, no, perché sono 8 punti. 8 punti avanti. Sì, però è prima comunque, qua è già salita. Non è vero, perché è salita, ma sono due partite. Ne passano due, no? Sì, però sono due partite, sono ancora due. Sì, sì, sono 6 punti. Eh? Se ne ha 8 in più, è già passata quella. Quella sì, ma le ultime tre, l'Idea Volley, sono, UCB, devono ancora giocarsela, quelle. Coso, devono ancora giocarsela. Quelli sì. Per quella che io rimango UCB, da salvi. Vediamo. Però l'avevamo anticipato proprio perché questo del 25, secondo me. E spacata al vedre là. Vi ho fatto vedere, guarda il tabellone che viene giù. L'ho tirata io la palla là sopra.